Jilid Pserisas Buraya, Babsot Linguistik Quranik, Siunkan bahasa Arab Quran, sistem morfologi unik, ketepatan semantik, isu risihaya bahasa, 2.2 rekod linguistik, simetri perkara terpilih letak fonetik. Pengaruh budaya 8.1, kesan terhadap peradaban Islam, perkembangan sains Islam, pengaruh terhadap kesenian, sistem pendidikan tradisional, 8.2, perbandingan antara budaya, analisis silang dengan kitab suci lain, respons sarjana barat, dialog antara agama, linguistik Quranik, conisa keunikan bahasa Arab, Quran sistem morfologi unik, bahasa Al-Quran menggunakan struktur akar kata 34 huruf yang membentuk jaringan semantik kompleks. Contoh, akar melahirkan kata kitab, maktab, kataba yang berkaitan dengan konsep penulisan. Keunikan, fleksibilitas pembentukan kata tanpa batasan rigid seperti bahasa lain. Ketepatan semantik, setiap pilihan kata mengandung makna spesifik. Contohnya, penggunaan rahim kasih sayang khusus versus rahmah kasih sayang umum. Contoh, surah Ar-Rahman menggabungkan presisi makna dan ritme fonetik. Variasi gaya bahasa berganti antara narasi, dialog, perumpamaan, dan hukum dengan koherensi tinggi. Fenomena, pergantian tiba-tiba dari cerita Nabi Musa kepada hukum Tauhid, surah Taha. 72 kod linguistik, perkataan simetri, pola matematis seperti pengulangan kata yaum sebanyak 365 kali atau syahr bulan 12 kali. Debat, sarjana kontemporari melihatnya sebagai mukjizat atau kebetulan stilistik. Taburan akar kata, analisis korpus menunjukkan pengedaran akar kata yang seimbang, mencerminkan tema tauhid, alam, dan sosial. Pola fonetik khusus, aliterasi dan asonansi dalam surah pendek, contoh surah Al-Ikhlas, menimbulkan efek psikoakustik. Babelab, pengaruh budaya 8.1, kesan terhadap peradaban Islam. Perkembangan sains Islam, bahasa Arab Quran menjadi alat utama ilmu tafsir, falsafah, dan astronomi Al-Biruni. Contoh, karya kitab Al-Manazir Optik oleh Ibnu Haytham terinspirasi dari ayat cahaya An-Nubigul 5. Pengaruh terhadap kesenian, kaligrafi Quranik menghiasi seni bina Masjid Al-Hambra, Taj Mahal. Fenomena, larangan gambar figuratif mendorong abstraksi geometri. Sistem pendidikan tradisional, pesantren madrasah berpusat pada hafalan Quran melahirkan kaidah halakah. 8. Perbandingan antara budaya. Analisis silang dengan kitab suci lain, persamaan, narasi Nabi Musa dalam Quran vs Torah, perbedaan detail seperti nama Firaun. Perbezaan, Quran menekankan konsistensi monoteisme, pluralitas Bibel. Respons sarjana barat, kritikus seperti Theodor Nöldeke mengkaji kronologi Quran, sementara Montgomery Watt menghargai pengaruh sosialnya. Isu orientalis versus perspektif Muslim tentang autentisitas teks. Dialog antara agama, Quran menjadi rujukan dalam diskusi trinitas dan etika universal. Al-Ma'idah 32. Analisis kritikal linguistik Quran, keunikan morfologi dan kod matematis suka ditiru, memperkukuh tuntutan kemukjizatan. Pengaruh budaya, Quran bertindak sebagai cetak biru peradaban, tetapi penafsiran literal versus kontekstual tetap kontroversi, contoh gender, sains modern. Kesimpulan, interaksi antara bahasa Quran dan budaya mencipta dinamika yang terus berkembang dari zaman klasik hingga era digital. Anda ingin fokus pada aspek tertentu untuk diperdalam. 7. Unikan bahasa Arab. Quran 1. Sistem morfologi unik, struktur akar kata huruf. Setiap akar kata membentuk keluarga semantik. Contoh, akar melahirkan ilm, pengetahuan, alim yang mengetahui, malum yang diketahui. Keistimewaan, pola ini membolehkan derivasi ratusan kata dengan makna yang berkaitan secara sistematis. Berbanding dengan bahasa lain, bahasa Ibrani juga menggunakan akar 3 huruf, tetapi fleksibilitas derivasi Quran lebih kompleks. Misal pola wazan seperti ifal, tafa'ul. Kritik. Beberapa linguis berpendapat morfologi Arab klasik sudah ada sebelum Quran, namun Quran memaksimalkannya secara estetis dan fungsional. 1. Ketepatan semantik. Nuansa makna rahim versus rahmah. Rahim keriblah merujuk pada kasih sayang fisikal, rahim ibu, sementara rahmah bersifat abstrak, karunia Tuhan. Halq penciptaan fisikal versus fatr penciptaan primordial dalam 7 bismillah. Contoh surah Ar-Rahman, frasa pengulangan, fabi'ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Maka nikmat Tuhanmu yang manakah yang kamu dustakan? Tiba bersatu kali dengan variasi konteks, lautan, surga, hukum. Sastra, variasi gaya bahasa pergantian gaya. Narasi, kisah Yusuf dengan struktur sastra mirip novel. Dialog, percakapan dramatis antara Musa dan Firaun. Hukum, ayat-ayat fiqh, 282 tentang transaksi ekonomi.
Fenomena iltafat, pergeseran tiba-tiba dari orang pertama ke tiga, Al-Fatihah 5. Iyyaka na'budu, ihdina. 7.2 Kode linguistik. 1. Simetri perkataan pola numerik. Yaum hari 35 Mei, syahar bulan Nudubab Ais, sujud di bumut Ais, sama dengan jumlah sendi manusia. Debat pendukung mukjizat. Mustahil disengaja dalam teks abad ke-7, misal Rashad Khalifa. Skeptis. Boleh jadi hasil penghitungan selektif kata yaum juga muncul dalam bentuk jamak ayam yang tidak dihitung. Ada taburan akar. Kata analisis korpus, akar Islam muncul seimbang dengan konsep jihad Satling X. Akar kufur dominan di surah Makkiyah, penekanan pada tauhid. 1. Fonetik khusus aliterasi dan asonansi. Surah Al-Ikhlas, pengulangan bunyi di dalam Ahad Samad, mencipta efek mantra. Psikoakustik kombinasi bunyi mim dan nun dalam ayat-ayat rahmat, Gues Rahman, menimbulkan kesan lembut. Tajwid sebagai sistem fonologa, idgham memperdalam dimensi suara. Perspektif kritis linguistik versus teologis. Adakah keunikan bahasa Quran murni linguistik atau bukti ketuhanan? Sarjana seperti Al-Jurjani abad ke-11 menekankan jaz kemukjizatan, sementara orientalis seperti Arthur Jeffrey melihatnya sebagai evolusi bahasa Arab. Kode matematis. Pola numerik boleh jadi alat pedagogis, tetapi klaim kode tersembunyi seperti angka 19 sering dianggap spekulatif oleh akademisi arus utama. Pengaruh budaya pra-Islam. Beberapa gaya Quran seperti Saj prosa berirama mirip puisi jahiliyah, tetapi Quran mentransformasikannya dengan muatan monoteistik. Contoh kajian kasus. Surah Hariyah, morfologi. Kata karyah berasal dari angka yang bermaksud membaca, mungkin simbol kiamat sebagai pembacaan amal manusia. Fonetik, pengulangan bunyi ra karya yauma tatir menciptakan efek gemuruh. Simetri, kata mizan timbangan muncul 23x dalam Quran berkaitan dengan keadilan di akhirat. Soalan reflektif, bagaimana keunikan linguistik Quran memengaruhi cara umat Islam memandang otentisitasnya? Adakah pola numerik harus difahami sebagai mukjizat atau strategi retorika? Jika Anda ingin fokus pada aspek tertentu, misal perbandingan dengan Bible Ibrani atau analisis surah spesifik, saya boleh memperdalam materi. Respons ini dijana AI untuk rujukan sahaja. Berikut analisis mendalam untuk bab lab, pengaruh budaya, dengan penekanan pada dimensi sains, seni, dan dialog antar budaya, dilengkapi contoh konkret dan perspektif kritis. Lala poin 1, kesan terhadap peradaban Islam. 1. Perkembangan sains Islam. Quran sebagai katalis ilmu pengetahuan, inspirasi langsung. Ayat-ayat kosmologi, Yasin 340 tentang orbit matahari, mendorong pemerhatian astronomi. Al-Biruni menghitung keliling bumi dengan merujuk ke Ar-Rahman 33 tentang menembus langit. Metodologi, konsep tadabur penungan dalam QS. Sedih, 29 pendekatan empiris. Contoh, Ibnu Sina menggabungkan filsafat Aristoteles dengan teks Quran tentang jiwa. As-Sajdah, Minan. Kritik, adakah sains Islam benar-benar berasal daripada Quran atau sekadar beradaptasi dengannya? Sarjana seperti AI Sabra berargumen bahwa faktor Helenistik lebih dominan. 1. Pengaruh terhadap kesenian kaligrafi dan arsitektur. Contoh nyata, kaligrafi Kufi di Kubah Basah memadukan QS Al-Ikhlas dengan geometri sakral. Ayat kursi Al-Baqarah 25 yang diukir di pintu Masjid Sultan Ahmed, Istanbul sebagai simbol perlindungan. Larangan figuratif, abstraksi geometri. Di Istana Alhambra mencerminkan konsep tauhid, ketakterbatasan Tuhan versus keterbatasan makhluk. Debat estetika. Seni Islam klasik versus modernis, apakah kaligrafi digital di museum kontemporer kehilangan ruh Quranik? 1. Sistem pendidikan tradisional. Behoud de doing melis mencebankan egalitarianisme. Al-Hujurat 12. Kurikulum hafalan Quran Tafiz sebagai fondasi diikuti tafsir Al-Jalalain. Tantangan modern, kaidah hafalan lafazan versus keperluan analisis kritis di era digital. Laman perbandingan antara budaya satu analisis silang dengan kitab suci lain. Narasi Quran versus Taurat. Aspek Quran Torah. Tidak diketahui. Mukjizat tangan putih tanpa penyakit, tangan berubah kusta, tujuan penekanan pada tauhid perjanjian bangsa Yahudi. Makna, Quran menghapuskan unsur nasionalisme Yahudi, menguniversalkan pesan. 1. Respons sarjana barat, spektrum pandangan. Kritik radikal, Theodor Nöldeke, sejarah teks Quran versus apresiasi. Montgomery Watt melihat Quran sebagai revolusi sosial mengikut budak, QS Al-Balad 12-17.
Post-Orientalism, Karl Ernst menolak dikotomi Islam versus Barat, menekankan pemindahan pengetahuan. Contoh, terjemahan karya Ibn Rushd di Eropa abad pertengahan. Saat dialog antara agama isu Trinitas, QS Al-Ikhlas 1:4 versi Yohanes 1, Quran menolak inkarnasi, menawarkan konsep tanzih transendensi mutlak. Etika universal, Al-Maidah kedua, membunuh satu jiwa seperti membunuh manusia, sering detik dialog seluruh kemanusiaan, meski konteks aslinya berkaitan Bani Israel. Analisis kritikal, Quran sebagai blueprint peradaban. Kekuatan, kesatuan bahasa Arab Quran mempertahankan kohesi budaya Islam selama 14 abad. Kelemahan, penafsiran literal versus kontekstual. Kemungkinan besar untuk sains modern tafsir klasik tentang penciptaan alam. Pengaruh versus orisinalitas. Adakah arsitektur Islam benar-benar unik atau adaptasi dari Bizantium Persia dengan filter Quran? Contoh, kubah masjid berasal dari Hagia Sophia. Dialog agama, tantangan. Quran mengakui Taurat dan Injil. 3. Tetapi juga mengkritik distorsinya. Bagaimana menemukan common ground? Studi kasus. Sains modern versus ayat Quran. Embriologi, ayat Guminun 12:16 versus temuan sains modern. Klaim, sarjana Muslim menyatakan Quran mendahului ilmu embriologi. Bantahan, ahli sejarah sains berargumen bahwa deskripsi Quran mirip dengan pengetahuan Galen abad kedua. Kesimpulan, Quran bukan hanya teks agama, melainkan ekosistem budaya yang dinamis. Masa lalu memicu revolusi ilmiah abad keemasan Islam. Masa kini menjadi medan pertarungan antara tradisi dan modernitas. Masa depan, potensi sebagai jembatan dialog antara agama jika dibaca secara kontekstual. Soal lanjutan, bagaimana memaknai kesenian Islam di era AI yang boleh mencipta kaligrafi secara otomatik? Apakah tafsir ilmi relevan atau justru mengurangkan sakralitas Quran? Menyingkap keajaiban memahami ijaz Al-Quran. Al-Quran yang diturunkan lebih 1400 tahun yang lalu berdiri sebagai bukti abadi wahyu ilahi. Ia adalah kitab yang telah melampaui batas waktu dan ruang, mempengaruhi banyak generasi dan budaya. Umat Islam percaya bahwa ia adalah firman Allah yang sebenar, panduan untuk manusia dan sumber kebijaksanaan yang mendalam. Ia menawarkan panduan dalam setiap aspek kehidupan, dari tingkah laku pribadi hingga keadilan sosial, dan dari pertumbuhan rohani hingga penyelidikan saintifik. Teras kepada sifat luar biasa Al-Quran ialah konsep ijaz Al-Quran, yang sering diterjemahkan sebagai ketidakupayaan meniru Al-Quran. Konsep ini bukan sekadar dakwaan, tetapi cabaran kepada manusia untuk menghasilkan sesuatu yang standing. Konsep ini merujuk kepada ketidakupayaan Al-Quran untuk ditiru atau dipadankan, kualiti yang menjadi bukti kukuh asal-usulnya yang ilahi. Para sarjana telah lama mengagumi kesempurnaan bahasa dan kefasihannya yang tiada tandingan. Ijaz menggariskan keunikan Al-Quran. Ia adalah kitab yang berdiri sendiri dalam keindahan sastranya, kedalaman maknanya, dan kemampuannya untuk menyentuh hati dan minda pembacanya. Ia menonjolkan kefasihannya, keindahan sastranya, dan kedalaman maknanya. Ayat-ayat Al-Quran disusun dalam gaya yang puitis dan tepat, menjadikannya karya agung sastra Arab. Penting untuk membezakan antara keajaiban dan sihir. Walaupun kedua-duanya mungkin kelihatan luar biasa, ia pada asasnya berbeza dari segi sifat dan tujuan. Keajaiban adalah perbuatan ilahi yang melampaui hukum alam. Ia adalah tanda-tanda dari Allah, bertujuan untuk membimbing manusia ke arah kebenaran dan iman, dan untuk menunjukkan kuasa dan kebijaksanaannya. Ia mempunyai tujuan yang lebih tinggi, seringkali untuk membimbing manusia ke arah kebenaran dan iman. Keajaiban bertujuan untuk membangkitkan kekaguman dan ketakutan, dan untuk mengukuhkan hubungan orang yang beriman dengan Tuhan. Sebaliknya, sihir bergantung pada tipu helah dan ilusi tanpa sebarang kaitan ilahi yang sebenar. Ia adalah satu bentuk penipuan, bertujuan untuk menghiburkan atau menipu, bukannya untuk memberi pencerahan atau bimbingan. Ketidakupayaan meniru Al-Quran adalah pelbagai aspek, merangkumi kesempurnaan bahasanya, pandangan saintifiknya, dan struktur matematikanya yang rumit. Setiap aspek ini menyumbang kepada statusnya sebagai keajaiban ilahi. Ia adalah simfoni bahasa, ilmu, dan ketepatan ilahi yang telah memikat hati para sarjana dan orang beriman selama berabad-abad. Ayat-ayat Al-Quran mengandungi lapisan makna, menawarkan pandangan tentang alam semula jadi, sifat manusia, dan Tuhan. Konsep ijaz ini mengajak kita untuk meneroka kedalaman Al-Quran, menghargai sifatnya yang pelbagai aspek, dan meneguhkan kembali iman kita kepada sumbernya yang ilahi.
Ia mencabar kita untuk mendalami teks, mencari pemahaman, dan mencari inspirasi dalam kebijaksanaannya yang abadi. Tanda-tanda kebesaran membandingkan keajaiban sepanjang sejarah. Sepanjang sejarah, para nabi telah dianugerahkan keajaiban. Peristiwa luar biasa ini menjadi bukti nyata hubungan ilahi mereka, mengesahkan keabsahan mereka sebagai utusan Tuhan. Nabi Musa, contohnya, telah membelah Laut Merah. Peristiwa yang menakjubkan ini menunjukkan kuasa Tuhan dan membolehkan Bani Israel melepaskan diri dari perhambaan. Nabi Isa yang dipuja oleh orang Kristen sebagai anak Tuhan, menyembuhkan orang sakit dan bahkan membangkitkan orang mati. Tindakan belas kasihan ini menjadi bukti kukuh bagi misi ilahinya. Namun, keajaiban Al-Quran adalah berbeza. Tidak seperti sifat sementara keajaiban sebelumnya, Al-Quran tetap boleh diakses oleh semua orang. Ia adalah keajaiban yang hidup, keindahan dan kebijaksanaannya melampaui batas waktu dan budaya. Sementara keajaiban lain berfungsi sebagai tanda segera untuk komuniti tertentu, keajaiban Al-Quran adalah kekal, menawarkan panduan dan pencerahan kepada setiap generasi. Al-Quran mengakui dan menghormati keajaiban yang diberikan kepada para nabi sebelumnya. Ia menekankan bahawa keajaiban ini disesuaikan dengan konteks dan keperluan zaman mereka. Namun, keajaiban Al-Quran adalah universal dan abadi. Ia terletak pada mesejnya yang abadi, kesempurnaan bahasanya, dan kemampuannya untuk menyentuh jiwa manusia merentasi generasi. Sebuah permadani keajaiban, kategori keajaiban Al-Quran. Keajaiban Al-Quran tidak terbatas pada satu aspek sahaja. Ia merangkumi pelbagai dimensi, setiap satunya lebih mengagumkan daripada yang sebelumnya. Keajaiban ini terjalin dalam teks itu sendiri, menjelma dalam pelbagai bentuk yang terus memikat dan memberi inspirasi kepada orang beriman dan sarjana. Para sarjana umumnya mengkategorikan keajaiban ini kepada 3 jenis utama, linguistik, saintifik, dan numerik. Setiap kategori menawarkan gambaran unik tentang sifat ilahi Al-Quran. Keajaiban linguistik Al-Quran dapat dilihat dengan jelas oleh sesiapa sahaja yang membaca atau mendengar ayat-ayatnya. Bahasa Arab Al-Quran tiada tandingan dalam kefasihan dan keindahannya. Bahasanya begitu kaya dan mendalam sehingga digambarkan sebagai tidak dapat ditiru. Irama, rima, dan gaya bahasanya mencipta pengalaman mendalam yang melampaui ekspresi manusia biasa. Kata-katanya mengalir dengan musikalitas yang menyentuh jiwa. Kesempurnaan linguistik ini, sering disebut sebagai ijaz al-bayan, adalah bukti asal-usul ilahi Al-Quran. Ia mencabar penyair dan ahli bahasa yang paling mahir untuk menghasilkan sesuatu yang setanding. Di sebalik keindahan bahasanya, Al-Quran mengandungi ayat-ayat yang selaras dengan penemuan saintifik yang dibuat berabad-abad kemudian. Pandangan saintifik ini bukanlah kebetulan semata-mata tetapi dilihat sebagai tanda-tanda ilmu ilahi. Keajaiban saintifik ini, yang dikenali sebagai ijaz al-ilmi, merangkumi pelbagai bidang seperti astronomi, embriologi, dan geologi. Contohnya, Al-Quran menggambarkan perkembangan embrio manusia dengan terperinci yang luar biasa. Ayat-ayat ini menunjukkan sumber ilahi Al-Quran kerana ia mendedahkan ilmu pengetahuan yang tidak dapat diakses oleh manusia pada zaman penurunannya. Penjajaran dengan sains moden terus mengagumkan para penyelidik. Akhir sekali, Al-Quran mempamerkan struktur numerik yang mendalam yang rumit dan tepat. Dikenali sebagai ijaz al-adad, keajaiban numerik ini melibatkan frekuensi dan susunan kata dan huruf yang tepat dalam Al-Quran. Coraknya begitu kompleks sehingga menentang kepengarangan manusia. Corak ini yang sering didedahkan melalui analisis matematik, menunjukkan tahap reka bentuk yang rumit yang menentang kepengarangan manusia. Struktur numerik menambah lapisan kedalaman lain kepada sifat ajaib Al-Quran. Kesemua kategori keajaiban ini membentuk sebuah permadani keajaiban yang terus memberi inspirasi dan membimbing berjuta-juta orang di seluruh dunia. Ia berfungsi sebagai peringatan tentang asal-usul ilahi Al-Quran dan relevansinya yang abadi. Keajaiban Al-Quran, sama ada linguistik, saintifik atau numerik, mengajak kita untuk merenungkan kebijaksanaan mendalam yang terkandung dalam halaman-halamannya. Ia menggalakkan kita untuk mencari ilmu pengetahuan dan pemahaman, dan menghargai seni ilahi yang meresapi setiap ayat. Semasa kita mendalami keajaiban ini, kita menemui lapisan makna yang memperkaya iman kita dan meluaskan perspektif kita. Al-Quran tetap menjadi sumber panduan, kebijaksanaan, dan inspirasi yang penting jika cebis. Sebuah warisan penyelidikan, sejarah kajian ijaz.
Kajian tentang ijaz Al-Quran, ketidakupayaan meniru Al-Quran, mempunyai sejarah yang kaya dan luas. Bidang kajian ini telah memikat hati para sarjana selama berabad-abad, menarik mereka ke dalam penerokaan mendalam tentang ciri-ciri unik Al-Quran. Sejak zaman awal Islam lagi, para sarjana dan pemikir telah mendedikasikan diri mereka untuk mengungkap misteri Al-Quran dan menunjukkan sifat ilahinya. Mereka berusaha untuk memahami kedalaman mesejnya dan keindahan bahasanya yang tiada tandingan. Disiplin ijaz telah berkembang selama berabad-abad, dengan setiap era menambah lapisan pemahaman dan tafsirannya sendiri. Evolusi ini mencerminkan sifat dinamik ilmu pengetahuan Islam dan usaha berterusan untuk mendapatkan pandangan yang lebih mendalam. Para sarjana Islam awal, seperti Al-Baqillani, seorang ahli teologi dan ahli hukum yang terkenal, memberi tumpuan utama kepada ketidakupayaan meniru bahasa Al-Quran. Mereka menganalisis ayat-ayatnya dengan teliti, berusaha untuk menunjukkan asal-usul ilahi kefasihannya. Mereka mengkaji kerumitan bahasanya, kefasihannya, dan kesannya yang mendalam terhadap bahasa Arab itu sendiri. Ciri-ciri linguistik Al-Quran dilihat sebagai bukti sifatnya yang ajaib, tidak dapat ditandingi oleh mana-mana komposisi manusia. Al-Baqillani contohnya berhujah bahawa gaya dan struktur unik Al-Quran menjadikannya mustahil untuk ditiru. Karya-karyanya meletakkan asas bagi para sarjana masa depan untuk dibangunkan, seterusnya memperkayakan bidang kajian ijaz. Apabila ilmu pengetahuan saintifik berkembang, para sarjana Muslim mula mengkaji aspek saintifik ijaz. Mereka menyadari bahawa Al-Quran mengandungi rujukan kepada fenomena alam yang selaras dengan penemuan saintifik yang baru muncul. Tokoh-tokoh seperti Al-Biruni, seorang ilmuwan yang terkenal, dan Ibn Sina, seorang doktor dan ahli falsafah yang terkenal, mengkaji ayat Al-Quran yang berkaitan dengan fenomena alam dan prinsip saintifik. Pendekatan interdisiplin mereka merapatkan jurang antara ilmu pengetahuan agama dan saintifik. Karya mereka menonjolkan penyelarasan luar biasa Al-Quran dengan kebenaran saintifik yang ditemui berabad-abad kemudian. Penyelarasan ini dilihat sebagai bukti lanjut tentang asal-usul ilahi Al-Quran, memberi inspirasi kepada generasi sarjana untuk meneruskan usaha penyelidikan ini. Pada zaman moden, kajian ijaz terus berkembang. Para sarjana hari ini dilengkapi dengan alat dan metodologi yang canggih, membolehkan mereka meneroka dimensi linguistik, saintifik, dan numerik Al-Quran dengan kedalaman yang belum pernah terjadi sebelumnya. Para sarjana kontemporari yang dilengkapi dengan alat dan metodologi yang canggih telah meneroka dengan lebih lanjut dimensi linguistik, saintifik, dan numerik Al-Quran. Mereka menggunakan teknologi moden untuk menganalisis teks, mendedahkan lapisan makna dan kepentingan baru. Penyelidik seperti Maurice Bucaille, seorang doktor Perancis, mendapat pengiktirafan atas kerja mereka menganalisis kandungan saintifik Al-Quran. Pendekatan interdisiplin Bucaille membawa perspektif baru kepada kajian ijaz, merapatkan jurang antara sains dan agama. Penyelidikan Bucaille khususnya menonjolkan konsistensi yang luar biasa antara ayat-ayat Al-Quran tertentu dengan penemuan saintifik moden. Penemuannya telah mencetuskan minat baharu dalam aspek saintifik ijaz, menggalakkan penerokaan dan kajian lanjut. Bidang kajian ijaz kekal bersemangat dan dinamik, dengan para sarjana dari seluruh dunia menyumbang kepada pertumbuhannya. Persidangan, penerbitan, dan usaha penyelidikan kolaboratif terus mengembangkan sempadan pemahaman kita. Kemunculan teknologi digital telah merevolusikan kajian ijaz, menjadikan sejumlah besar maklumat dapat diakses oleh penyelidik di seluruh dunia. Pangkalan data dalam talian dan arsip digital telah menjadi sumber yang sangat berharga bagi para sarjana. Institusi pendidikan juga memainkan peranan penting dalam mempromosikan kajian ijaz. Universiti dan sekolah agama menawarkan kursus khusus memupuk generasi sarjana seterusnya yang akan meneruskan warisan penyelidikan yang kaya ini. Sifat kolaboratif ilmu pengetahuan moden telah memupuk komuniti penyelidik global yang berdedikasi untuk meneroka ketidakupayaan meniru Al-Quran. Usaha kolektif ini memastikan bahawa kajian ijaz terus berkembang dan maju. Sejarah kajian ijaz adalah bukti kekaguman yang berterusan terhadap sifat ilahi Al-Quran. Ketika para sarjana terus mendalami kedalamannya, varian pendidikan berkant yang berbindas.